tah ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ayŏng adơi kơmơi kiăng tôm dơ̆ng hăng tăm tăn lem thưr kơ ană čar kơmar Dega ta ră anai lĕ. Lu ană plơi pla ta lĕ luh Yuan plư, leh dơ̆ng năm tăp năng lĕ luh kơ tơlơi dăng ta pô, dăng đaŏ ta pô mơ̆ wa ñu. Kơ tơlơi đaŏ, leh kơ tơlơi bruă mă. Leh dơ̆ng kơ tơlơi geh gal mơ̆ng tơlơi phiăn. Anŭn ñu lĕ, tui ta ƀuh ră anai, lu mơnuih kơ tơlơi băng kơ čar Mi, lĕ lu mơnuih mơ̆, leh dơ̆ng hmư̆ kơ Yuan. Anŭn tui ta ƀuh, hơdră kơ tơlơi đaŏ anai wa ñu ră anai. Tui wa anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ, hlơi mŭt tơpul đaŏ gah Yuan anŭn kah arăng tŭ ư pô đaŏ. Tơdah ih ƀu hmâo mŭt ôh tơpul ñu anŭn ƀu gah dah ih đaŏ. 10 thŭn, 20 thŭn ih dŏ pơ sang, ñu ƀu yap ih đaŏ ôh. Hmâo anăn ƀing ñu kah ñu yap ih đaŏ. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai lĕ. Tui ih ƀuh. Ană ƀôn sang ta mơ̆ng anai pơ anăp. Anăn dŏ anăn ñu pia snei Aê Diê lĕ wa ñu. Mơ̆ng Aê Diê giăm hrơi lĕ. Ñu laĭ tơdih Krist, tơdih Aê Diê, tơdih Khua Yang Yêsu, anăn jing sa tơlơi plư. Ih dơr hlăm ih, jing sa Aê Diê mơ̆ hmâo lu. Wơ̆t ñu laĭ sĭt snei tŭ mơ̆, drơi mơ̆ hmâo tin tơlơi ñu anăn ôh. Đaŏ anăn čih anăn kơ ñu anăn đaŏ ih thâo mơ̆ kơ đaŏ, đaŏ kơ Yang Hồ Chí Minh kơ anăn. Đaŏ lŏn ala jing kơ. Đaŏ lŏn ala kơ. Ñu đaŏ Aê Diê ôh, đaŏ kơ mơnuih. Leh anăn kâo brơi ih ngă mục sư, kâo brơi ih mơkŏ mơjing sang Aê Diê hmâo leh lah. Ƀơi krĭng, kâo hmư̆, adơi Mơsơn ti Krông Pa dih. Đaŏ Tin Lành Truyền Giáo Phúc Âm. Brơi ih mơdơi. Ƀôdah leh mơdơi si ngă. Ih brơi tơlơi ngiê, kâo brơi tơlơi ngiê ñu laĭ, kâo brơi ih mơkŏ mơjing sang Aê Diê. Ih dih, ih dih, mục sư kơ anăn mĭn snăn ih dih. Brơi gơ̆ hlơi, hlơi gơ̆ nao yơh. Tŏ čuah, tŏ smăng ngă yơh. Ih nao họp ti huyện hŏ. Tơlơi kơ vật liệu ih, ih nao ƀĭ ƀĭn tơ anai hŏ, ih nao tơdih, tơdih. Leh wĭt anăn hlŏng djai hă yơh. Ƀuh yơh. Sang ka leh ôh. Ngă, snăn lah, anăn jing sa tơlơi mplư. Djŏ mplư anai dih mplư čang ƀĭ djai. Čang djai gơ̆. Sĕ si Yuan ñu hmâo tơlơi blŭ snei. Anh là đối thủ của ta, ta lừa anh, miễn sao kâo hmâo ƀĭ djai. Snăn lah. Snei jih jang đăm hmư̆ ôh gơ̆ mĭn pula. Yang ngă mơ̆ng ñu dơ̆ng jih leh. Ih lăng ih hrơi anai, si ngă ih ƀuh hrơi anai. 50 boh čar srăng iâu Yuan klin kơ tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi ngiê ƀuh yơh. Biă kơ anai mơtam yơh. Hrơi pă, hrơi rơma mlan dua anai. Ti čar Mi dih. Čar Mi yơh. Ih kăp lăng lah. Ih ƀuh yơh. Yang ngă tơlơi iâu. Ƀơi ñu laĭ ñu hlăm dră phiăn tŭt pluh sapăn kơ ƀut čar gŭm tơlơi đaŏ ih ngiê djŏ mơ̆. Ơ lah. Ñu kĭ leh. Ƀiădah ih ngiê dŏ, drơi ƀuh ia dịch gơ̆ 11 thŭn ƀuh yơh. Drơi ƀuh ih krĕč ƀun yă gơ̆ khua pô pơtô ƀun jur kơna krĕč ƀun yă. Đaŏ Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên 13 thŭn tal dua leh anai. Ơ lah. Tal sa kơ ƀing ih ƀă. Kơ hrŏm ƀing mơi. Ƀing mă tơng. Leh anăn, drơi ƀuh, sĕ si dŏ, Nai Blang ih. Nai Blang mă tơng. Mă tơng ih. Ƀuôn Pưng B, xã Yên Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên. Ih Viên leh ƀĕ. Tai biến leh. Yua ngă Yuan ngă lah anŭn lah. Ngă drao. Krư̆ tlâo pă blư̆ leh, ngă ih drao. Snăn drơi ƀuh. Ih ngiê mă snăn. Mơ̆ hmâo ôh. Hmâo. Ih ƀuh yơh. Ih pŭm ƀun yă 14 thŭn khua pô pơtô mơ̆ hmâo ih ngiê anăn. Arăng iâu tơ ñăt arăng. Arăng iâu anai lĕ drơi ƀuh sĕ si arăng ih lĕ đưm anăn. Mnĕ djai ung, iâu mtao phat đĭ mtam anai. Djŏ leh. Ih lăng mơ̆. Ta ƀun anai, ƀun, ung, ung ƀun anai yơh. Aê Diê laĭ mă tơ ih phung ƀun ƀin. Pioh bơhañ phung drŏng, yơh, yơh. Yơh leh. Mă tơ ih, phung sĕ si, mluk mgu, tŭk ngăl, mơkrăl yŭ ngŏ, pioh bơhañ phung kơnhâo, yơh. Yơh leh, anŭn yơh. Arăng iâu kơ đĭ drơi đôh tơ ñăt arăng dih. Ih ƀuh yơh. Ƀơi ñu laĭ drơi mluk ih đê sĕ si dŏ, adơi anai laĭ kơ nuih anai, ih đê ih kơnơ̆ng čang ƀơ̆ng đôč. Mơ̆ ngă ôh ñu laĭ. Ngă ôh ñu laĭ. Anăn ñu gơ̆ laĭ. Ih đê drơi mơ̆ hmâo mluk ôh. Ih ƀuh msĕ si dŏ kơ ƀing hmâo biă nao ti New York anăn. Liên Hiệp Quốc iâu. Ih duen. Ih ƀuh yơh. Lah. Ih duen dah drơi thâo ñu nao ƀơdlê ñu mơ̆ hriăm hră ôh. Miêt. Ƀơi biă hriăm đại học lah. Đại học leh. Đại học Sài Gòn đàng hoàng lah. Hriăm tơlơi Mi, tơlơi Prăng lah. Snăn kâo ƀuh kâo nao 95 nao blač yang tê kâo dŏ tông anăn digơ̆, kâo hlŏng đăm digơ̆, thâo wĭt yŭ ngŏ pơ Sài Gòn. Bệnh viện Chợ Rẫy ƀuh yơh. Wăt ih kơi Mnông dŏ Đắk Nông dih. Ih dai gơ̆ hriăm lớp 12 mă Prăng lơ̆ng hŏ kâo. Ih dai ƀu mlañ gơ̆ ƀĭt. Ih ƀuh yơh. Ñu laĭ drơi mluk, tơdah mluk si ñu thâo mluk tơlơi Mi. Lah. Si ñu thâo đĕ đơn kơ Nha Trang, si ñu thâo đĕ đơn kơ New York arăng iâu. Bruă ih gai ih ƀuh yơh. Mơ̆ hmâo mluk ôh drơi. Ñu gơ̆ lač sa ih đê ga tơdơi anai wa ñu. Krô tuh ia Yuan ngă kơ drơi, nda tĕ kơnăt čăt jing bim djê, ƀun plei dŏ mưč tĕ rĭ čuh čuč. Ih ƀuh yơh. Plei bim djê. Mă thŏng tlŏ ih tim ƀun yă gơ̆. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ đê lĕ giám đốc bảo tàng. Bảo tàng gơ̆ đê. Mơ̆ bruă gơ̆ đê bảo tàng, mă ai muan ai ñuôl gơ̆ lĕ. Muñ gơ̆ đê yơh. Gơ̆ đê. Djai mơ̆ hơi. Ca sĩ Muan gơ̆ hiu mơ̆n ñu hrăp 30 thŭn leh brơi. Về hưu hlŏng djai yơh. Ih ƀuh yơh dŏ Yuan yơh ngă anŭn. Anŭn yơh. Snăn yơh, jih jang bruă Yuan ngă, si ngă, snăn yơh. Ñu ƀu brơi đĭ kyar. Anŭn yơh. Ñu bi rai jih tăm yơh. Ñu huĭ mơai, ñu răng mơai tăm yơh kơ drơi. Anŭn yơh. Ƀiădah ñu răng hĕ mông ñu jih leh. Ñu jih leh. Ñu ƀu dưi răng. Dŏ ñu čang răng. Dŏ ñu čang răng ană sĕ si hrơi anai. Kang ih bi mdjiê nai blang arăng kang mâo bằng chứng. Anŭn yơh. Kang ih bi mdjiê bum mdjiê arăng kang mâo bằng chứng. Arăng lač leh. Liên Hiệp Quốc lač leh. Anŭn yơh. Ih iâu ñu, ih điều tra ñu, ih tạm giam ñu, ih bi mdjiê leh, ih bum mdjiê djŏ mơ̆. Tơ thâo blŭ. Arăng lač rõ ràng. Wai bum bai Mi mă lač. Yơh. Anŭn yơh anăp anai Nha Trang wa ñu. Nao. Kơyua dah kơ tơlơi đaŏ anai. Anŭn yơh. Sĕ si tơlơi kơ nuôi. Čih anŭn kơ kâo. Ih ngiê yơh, anŭn dŏ ñu pơdjai gơ̆, ƀôn sang kơ đăm hmư̆ tơlơi ñu, dŏ ñu luar gơ̆. Đăm čih kơ ñu. Đăm nao ƀing hơ ñu, ñu pơdjai tơ ih. Kâo lač snăn yơh, klă yơh. Tơdah ih mâo răng lač. Ih đăm leh, ih pơkơnăl leh. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang tơlơi mplư. Kơyua dah ñu mplư ih brơi mŭt hơ ñu, leh anŭn ñu mâo gai ih, ñu mâo sĕ si bi mdjiê ih, ih ƀuh yơh, hơdră ñu čang, ƀuh ñu lač. Thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót. Anŭn yơh. Snăn anai gơ̆, snăn brơi đe răng, mnêč cộng sản wa ñu, snăn. Bơni ih lu leh, bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang, ih mơ̆ leh, tui wa ih tơña kơ tơlơi pơhmutu, tơlơi čun brơi kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai kơ tơlơi Yuan plư ih. Anŭn hă anai ană ƀôn sang ta rŭng ƀu mă. Pơ đaŏ dŏ hơjăn, ñu mă krư̆ mơ̆. Pơ ƀu đaŏ ih, ñu mă krư̆ mơ̆. Yua hiư̆m pă ta ƀu thâo jing, jing. Yua hơget lĕ, yua anŭn hă anai lĕ đa tơña đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ Campuchia, nao Campuchia thâo kiăng biă mâo tơlơi dưi. Pơ Campuchia lĕ trại đa ƀu pă ôh. Pơ Thái lĕ kăn pơ trại tị nạn lĕ mơ̆, tị nạn nao. Anŭn hă anai lĕ, ƀu djơ̆ lĕ, ih mŭt pơ ñu kơnơ̆ng ih mâo mă chữ ký lĕ mơ̆. Mŭt hrăm tơ ñu kơnơ̆ng lĕ, ih lui jơnum mă ih dŏ pơ sang. Ăt arăng yap ih mơnuih tŏng ten leh ñu lĕ. Ƀu djơ̆ ih đi jơnum ôh, ih mâo Ơi Adai ñu lĕ. Ih lĕ ký ƀơi pơ sang jơnum ñu anŭn. Mâo mơ̆ ñu lĕ. Ơi Adai lĕ lŏ čăt nao ñu lĕ huă lĕ trei lĕ anai lĕ dŏ anai. Lah. Mơguôn anai dŏ mơ̆n ih jing, mơguôn huă trei mơ̆n ih jing. Lĕ ký mơ̆n anai jing. Ký mă đôč, mă thâo sang ñu mâo. Ih ƀuh yơh, si thâo jing. Tơ anŭn mĕt wa, ta rơngot ƀuh, ayŏng adơi, tơ iâu adơi kơmơi, ñit ñu hă anai lĕ kring Đăk Kơ, huyện Chư Prông. Ƀing găp kơ mă ƀing mă Mliu anai, mă Nguyễn anai lu. Ƀing krư̆ hrŏm ƀing mơi, ƀing găp, krư̆ ƀing mă Nhông hlâo lah. Ƀing mă Čương, mă Tương anai, ƀing Y Kua anai, Y Kua anai, ƀing mă Knap, Y Kua Bun Jang. Leh dơ̆ng, ruă ruai iâu adơi kơ ta pơ anai, ruă ruai anai hiư̆m mơi anai. Pơ lui đaŏ hơi, pơ kiăng nao mŭt tơ ñu, dah lui đaŏ lĕ khŏm mâo chữ ký mơ̆. Xác nhận mơ̆ng đảng. Dah lui đaŏ. Anŭn kah arăng yap ih lui đaŏ. Pơ dah ih lĕ ƀu ký anŭn ñu dŏ yap ih dŏ ngă soh mơ̆ ñu lĕ, kơnơ̆ng ih čon tlâo črăn ñu lĕ, sa ih ký lui đaŏ, dua lĕ ih đaŏ lĕ ih kơnơ̆ng ký pơ tỉnh, pơ huyện dih. Anŭn arăng chấp nhận ih. Tơdah ih lĕ ôh kâo ƀu đaŏ, kâo dŏ hơjăn, arăng dŏ yap ih mơnuih sat mơ̆, ăt mă mă mơ̆. Yua anŭn hă anai lĕ ană ƀôn sang ta rŭng tăm yơh kơ tơlơi kơnuk kơna anai. Pơ sa đuaĭ lĕ kơnap. Ƀuh lĕ či nao Campuchia dih, pơ Campuchia ƀu hmâo ƀơ̆ng trại ôh. Pơ sa đuaĭ pơ Thái lĕ liăn ƀơi nao. Sa dơ̆ng lĕ ngăn đah ƀu hmâo. Nao mă mơ̆ng pơ Thái mơ̆ lui dih. Đĭ dêh dih yơh. Đĭ dêh pơr mơ̆. Pơ đĭ dêh pơr kơ cơ quan arăng ký pơ anăn kơ. Ƀu huĭ ôh wa, ñu lu lan. Lu lan. Lu lan ƀu huĭ ôh. Kơnơ̆ng sĭt ngă mlâo jing, mlâo jing klăm er mlam lŏ năm nă, sĕ sôl anai. Kơ er mlam kơ ñu mă prăk mă blơi kơ. Blơi, blơi dơ̆ng, blơi siam, siam biă. Blơi siam biă, ƀu mơtuh biă. Čô ană ai ñu mă stuh sar, stuh sar. Stuh sar. Mă kăn lu ană ai ñu. Jing hă anai mơ̆ng anai pơ anăp pah pah, mơ̆ng anai pơ anăp Tô Lâm ih sĭ ƀơi pơtuh anai. Tô Lâm. Anai blơi ta yơh, dlăng siam anai năm nă ñu yơh, ñu yơh, ti anŏ čăng yơh. Mă lŏ hlăp ôh. Ih lač mơi pơrăp mơi mơnah yơh. Mơnah ngă jơlŭt dih. Mơnah jơlŭt, thâo amĭ, thâo ama, thâo anai pi ngă mơnah abih yơh. Ta đăm brơi ñu mă anŏ jĕ tơ anŭn mơ̆, anŭn yơh. Pơ tơ anai, tơ anai lăn anai. Tơ anai ih nao đaŏ anai ký mơ̆. Pơ lui đaŏ ký mơ̆. Lui đaŏ ký mơ̆. Ih dŏ sang ký mơ̆, ih mơnuih jhat mơ̆, ăt mă mơ̆, pơjing mơ̆. Tơ lăn anai nao. Thâo nao. Anŏ nao ta, dua er mlam yơh tŭ. Yua wơ̆t yơh. Ta mơ̆ mơ̆ lĕ gah nah lĕ tia. Yua ta pơ anai, yua ta pơ Thái sĭt ta thâo ngă, ih dơ̆ng lĕ. Pơ ta lĕ ih đuaĭ mĕ. Pơ lĕ ih lĕ đuaĭ. Anŭn yơh. Thâo pĭt lăn ih. Thâo lĕ pĭt lăn. Prăk anai mơ̆ mâo, lăn prăk mơ̆ mâo. Prăk mơ̆, prăk mơ̆ nao ñu. Pơ čang đĭ dêh pơr. Pơ lĕ ký pơ ñu. Anŭn yơh. Tơ mơ̆ hră dêh pơr. Mơ̆ hră dêh pơr. Ih ƀuh. Tơ anŭn leh mơ̆. Leh lah. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng tơ ih mơ̆ wa ih Thanh ñu lĕ anŭn wơ̆t wa yang tơ ƀôn sang. Ih mâo prăk lĕ phao. Mâo prăk lĕ phao. Thâo siam biă, aka tŭ, anŭn tŭ. Anai, dah ih thâo, ih giới thiệu biă, biă, ayŏng adơi plơi pla, dah anŭn, ti anôk, anŭn plơi thâo. Tô Lâm hă čĭ hă, ti anôk. Tlĕ Tô Lâm, ñu mra čĭ, jing ñu giải thể đảng cộng sản mra mâo roh. Mâo roh ñu čĭ phao brơi tăm yơh, anai. Kơnơ̆ng hối lộ yơh, hối lộ yơh. Hối lộ yơh. Brơi phao mơi wa Tô Lâm, mơ̆ lŏ ar ư ôh, ai, mai anai mơ̆ lŏ tui ôh găp ih ngă. Brơi pơnah yơh. Ih mơ̆ lui, ih dai brơi phao. Dai brơi phao brŭ mơ̆ lŏ mơnah wơ̆t ih mơ̆ lĕ. Sĕ. Mơ̆ thâo sŏ mơ̆ thâo lĕ ih plư anŭn, thâo lĕ yơh. Thâo siam yơh anai, năm mơnah anai mơ̆ lŏ lui ôh. Anŭn rơlai. Gơ̆ brơi phao siam tam mơnah wơ̆t kơ ih mơ̆ plơi. Lah. Anŭn anai gơ̆. Anŭn, bơni mĕt wa ing ƀôn sang mơi wĭt hlâo, wĭt hlâo, ayŏng adơi mơi ƀu thâo anŭn lĕ, lĕ ôh, ayŏng tŭm, ayŏng adơi ta tơña či. Pơ lui đaŏ hĭ kĭ mơ̆. Pơ anŭn mŭt đaŏ hĭ kĭ mơ̆. Pơ ƀu đaŏ hĭ kĭ mơ̆. Ti lăn nao. Ƀu ƀuh anŭn nao ta. Pơ dah đaŏ lĕ anŭn kĭ ih kơ ñu, ñu lĕ ih ƀu kiăng anŭn jơnum ôh. Ih hmâo čơ kĭ, ƀu đaŏ ƀu čang jơnum đảng cộng sản chấp nhận ti lĕ anŭn jing Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam anŭn lĕ. Jing arăng yap ih mơnuih tuh leh. Pơ ih lĕ kâo kŭt anŭn kĭ, ƀu dih kâo đaŏ ŏng sang, kâo dŏ ŏng sang đôč, ƀu ñu mă mơ̆. Ƀôdah ih lĕ kâo ƀu đaŏ ta anŭn ih kĭ hră mơ̆, mơ̆ anŭn mơ̆ tlâo črăn ih čon, ih ruah. Anŭn ƀu thâo ta tơña rai kơ mơi pơ anai, hiư̆m mơi ƀu thâo lĕ, tơlơi wa ñu lĕ anai yơh, kơnơ̆ng prăp mĕt yơh. Dah ih hmâo boh pơtô kơ djă, sa kơ blơi mlĕ anŭn mơ̆n lah, mlĕ Trung Quốc sĭ anai. Anŭn hmâo blơi hmâo 1 triệu ƀiă anŭn hmâo đu ni bol. Giăm Tết lĕ anai. Giăm Tết. Giăm Tết, blơi anŭn yơh. Blơi hmâo ča bol anŭn, lĕ wai lu, anŭn nao ƀơi xã ñu thâo, ƀơi huyện ñu thâo, anŭn nao ƀơi ñu họp lu anŭn. Anŭn tuh wai. Anŭn yơh quốc tế đánh trốn ñu mĕt wa. Anŭn ñu lĕ khủng bố, mơ̆. Khủng bố, mơ̆ tuh yơh anai. Brơi ñu djai tŏk tŏl ƀơi anŭn yơh, djai anŭn, či čang lač anŭn. Yơh sĕ mơ̆ dih lŏng ƀu djai, yơh, đa lač mơ̆ čô djai, đa lač mơ̆ mâo. Lač ñu pơrat ti yơh. Anŭn quốc tế, quốc tế ƀu ơ lu pơrat. Quốc tế arăng kơlam ƀu djai, lač kơnơ̆ng Yuan đôč lač. Anŭn gơ̆. Bơni ƀôn sang khăp yơh, tơlơi mơ̆ ta mơ̆ thâo lĕ, lĕ ih tơña kơ mơi pap ñe brơi mơ̆, jing hiư̆m mơi kơm lĕ. Ƀu thâo anŭn lĕ ôh jing. Thâo lŏ bĭt ôh. Thâo lŏ bĭt ôh, anŭn wĭt hlâo, tơlơi kơnơ̆ng tơ anŭn ih tơña thâo lŏ bĕ. Bơni ƀôn sang khăp yơh sem lăng tơlơi rŏ ruai tui ayŏng adơi kơ mơi anai hŏ. Bơni biă mă. Lač čăk lu.